Пӗр япала куравӗ. Ҫак ятпа Чӑваш наци музейӗ ҫӗнӗ проект пуҫарать. Ярӑмри пӗрремӗш экспонат – Иоганн Гутенберг пичетленӗ Библи копийӗ. Кӑсӑклӑ ӗҫпе Чӑваш тӗрри музейӗнче паллашма май пур. 15-мӗш ӗмӗрте Германире пурӑннӑ Иоганн Гутенберг латин чӗлхине куҫарнӑ 42 йӗркеллӗ Библие хӑй шухӑшласа кӑларнӑ технологипе пичетлесе кӑларнӑ. Ҫак пулӑм пичет историйӗнче тарӑн йӗр хӑварнӑ. Ҫавӑнтанпа пичет кун-ҫулӗ пуҫланнӑ тесен те йӑнӑш мар. Тӗнчипе ку тӗн кӗнекин 49 копийӗ сыхланса юлнӑ, Раҫҫейре иккӗшӗ упранать. Халӗ Шупашкарта та ҫӗнӗ тӗслӗх пур. Куракансене виҫӗ томран тӑракан Библипе тата юманран ӑсталанӑ арчапа паллаштарчӗҫ. Ӑна Шупашкар тата Хусан ӑстисем пӗрле пухӑнса факсимали мелӗпе тунӑ. Чӑн пулнӑ тӗслӗхӗпе танлаштарса ҫавӑн евӗр хута, технологине, пичетне, капӑрлӑхӗсене усӑ курнӑ. Коллекционерсем ку ӗҫпе ӗҫленӗ. Вӗсем хӑйсемпе ҫак проект ҫинчен маҫтӑрсене каласа парса, маҫтӑрӗсене тупса, вӗсемпе калаҫса тума вӗсемпе килӗшнӗ те вара ҫак ҫулталӑк ҫурӑ хушшинче ҫак кӗнекене тунӑ. Кӗнеки питӗ хитре, питӗ лайӑх. Ку кӗнеке ҫине пӑхса хальхи кӗнеке тӑвакан маҫтӑрсем те вӗренме пултараҫҫӗ. Питӗ тӑрӑшса, питӗ мӗнле калас, чуна хурса тунӑ Гутенберг хӑй вӑхӑтӗнче ҫак кӗнекене. Курава уҫма килнисем Библире усӑ курнӑ хута тытса пӑхма та пултарчӗҫ. Кӗнекесене Аргентинӑран кӳрсе килнӗ сӑран хуплашкапа Сергей Золотарев ӑста витнӗ. Ку чӗртаварпа ӗҫлеме ҫемҫерех иккен. Арчине вара Александр Старшов 15-мӗш ӗмӗртен упранса юлнӑ сӑнӳкерчӗксене тӗпе хурса тунӑ. Курав пӗр уйӑх ӗҫлет. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Александр Петров.